Sniper. Jam ini sniper. Nyang-manyang. Ini sniper ini nyang-manyang. Ada lah ya, cuma kecil lah. Ya, kau, kau. Foto-foto apa kayak gitu? Sniper. Ya. Arapa, Tep? Iyâ, Tep. Iyâ, bhender, Tep. Arèya. Aja cekune. Arè ngepas, ya, anu. Ah, dia langsung ke arah jalan. Sana, ya. Jangan ada cara, Tep. Ngèdhâng jeneng bang kana. Pemasangan keleles. Cuma cuma. Berkat ya, Bli? Hah? Arapa negara aja? Gimana tuh? Kita ada rumah. Lima orang dulu. Mungkin dua dulu. Marat buket, makin ini dia udah loh. Tuh, lah coba lek. Tenang. Namanya telok apa, Gus? Hah? Telok apa? Telok. Tidak punya, tak kira foto, tak kira pegak. Siap. Kita tanya kamu, Gus. Hah? Kita aja. Ini sudah kelar, Gus. Sudah tak jalan, mana, Gus? Lagi sudah kelar, tak jalan. Hah? Tak jalan. Tak jalan, Dek. Oh, ya. Ya, benar. Kita aja. Ini lah. Itu. Ini mana, Devi? Dek, Bang Dev. Ini mah, Dek, tak ada. Anu. Sebut. Mana, Bos? Apa, Dek? Dek. Siapa, Lek? Apa? Yo. Sini, sini. Tajo, salah dia nunggu, nunggu. Sini, yo. Oh. Kurang, kurang itu. Lari. Udah, ya. Makan. Ini kan. Peseman, peseman ya, peseman, Cok, dari. Tako' ka bâ'na, Om. Bânnè, bânnè mantap oleh rem. Aduh, orèng ngècan ma' oleh. Amun gugur. Lagi, lagi lu. Ya, ya, mulai. Boleh. Ngakan ya, iki. Sanyar, Di. Kamu, Di. Minta Putri Ayu. Udah. Terus yang banyak orang. Tentang itu lepas saya lah. Maga gagal, aduh. Jadi, lagi kok lalu bengi, kayak apa pun lalu. Boleh ya? Ya. Hop. Bu, nyong nganggu iki kemarin, ah. Koncangan pas burukan kemarin. Begini. Hah? Iya, iya, tekan. Kemarin. Jadi. Bagus, bagus. Ah, botong mau hijau tak, Cek? Ya, Gus. Cek, cek, Gus. Cek, Tri. Nak, Tri. Nah, pasang pandirana. Pandirana. Pasang. Waduh, Durin. Waduh, waduh. Ada. Waduh, iki, ya. Sip. Aduh, Sang. Lorong banyak, Durin. Raita, raita. Iki. Raita, raita. Nah, jadi lagu sing tali nih, buka dia tali. Raji milih satu kali ya. Pegga', pegga', pegga'. Pegga' jaga pikir lenyeng, pegga'. Belum. Ini bodi lain bah orèng kalau ke orang. Ya. Tren le. Kalau bakal yang mana? Ini pati ke gunung, buku apa? Buku fisik. Ya. Ya, ya. Oh. Ya. Tapi nak boleh ya? Stroke. Ya. Anu, ta? Tahu suara? Apa? Tapi aja, ra? Lah, minta aja, roman tadi. Terus, stroke. Nah, kan dulu. Apa, Pak? Masuk lagi. Nyogok, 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 nyogok. Tuh, sedot. Tuh, tuh. Terus, terus, terus. Tarik. Ya, kata masih bisa kata. Oke, harus pula ya tahu ya. Kayak dia ukur pasang rakyat, Pak. Mulut kak. Ya, catat, catat dong. Nyongom lagi dong. Solo, solo ya. Solo, Ram. Solo, ta. Oke. Oke, to. Jadi, itu penggunanya, to. Terus. Masuk, to. Masuk, nyogok buah. Masuk, to. Masuk, koncoan. Lu pajin ki, beli mah pajin. Nah, nah, cukulian. Penyodok, ya. Nah, itu. Tanggone. Sekarang kali. Mungkin dia belum bawa, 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 bawa. Stop. Kalau ini tak tahu, tak masuk lah kerja. Seret. Wah, lempo deh, sampai nih, Gus. Apa ini apa ya? Kawin kena, kawin kena. Ya. Syukur kan. Ada sedeng sare ya. Hah? Hah? Sedeng sare salpa, Mas. Sniper ya. Tèmor juga tuh. Tèmor juga. Tok. Kanan, kanan, kanan. Ada, ada. Kopi, kopi, kopi. Apa ini? Hah? Insya Allah. Berenang, Pak. Iya. Patot. Hah? Iya. Noro-noro pencanakan marina. Ano, ano. Oh, dia piper. Aku soko lawan marina. Apa sih, Mas? Kali tengah. Hah? Lancung kono. Seperti kue lagi yang kredit sih. Kredit dikenal, dikenal. Pokoknya nang nak kira. Iya, iya, Mas. Iya, lanjut, lanjut, ya. Ini Nyatana jiyâ saghibur kampus ya ada Ipan ini aman. Kok keloppaè lah. Ipan lah pengonong bae tunggu. Bocor, Pak, deh? Masa bendera? Iya, main bendera. Pandi beri, Pak. Coba celep. Bener ya, jantan. Saya minta juga miri ya, saben. Sekarang ngekor ya. 12 lah, jangko tong, jangko. Anu, pong, cuma aja tak mangkat, dia jangko apa? Berapa kopi kok, larang, melarang, jangko joreng kode, jangko. Nah, iya, ngotang kok, joreng kode ini, ya. Siapa? Kok jadi ke kode, lah, beli lah. Apa toron nih, kok, bila pada nangkep di batu telo pasang. Gila, Bang. Bila yang tren nak tak taruh, dia mulai, padang tak mulai, iya, pesen deh, iya, guna. Ntar waktu itu mau cari sok. Ini, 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 ini. Oke, teman-teman, terima kasih yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan di-subscribe channel Doni Asara. Salam sampai buru, buru, sampai mikir, mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.